Usne Mseleku is living her best life sana molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV so social media abantu ke kudala bethetha besithi you Usne must thank uMacele because sana uyakwazi ushiya umntana ahambe ayokonwaba siyambona Usne kwindawo ngendawo osonwabile ebekhona nakushow bekuperforma uLwandlunkulu ekunyephane eChomi no baby daddy ke ebepha besela bejiva kumnandi so kuthiwa uMacele is doing a great job shem for ba to make sure umntana kaSne right. So ke bethuna into ndizele yona apha yona ngeyoba ndimfumene ubaba kaNkanyezi and sana babuyele nekucacile ke noSne because they've been spending time together. USne sana uthe nca esifubeni sakhe wonwabile and ngaphezulu wasibonisa noba yena noNkanyezi basi screen saver nesiqonda screen saver wallpaper kwifone katata kaNkanyezi. Now sigqibele kuthando nesithembe kutata uMsamseleku ebusy basine ngubani ke ukutata umntana utata uSne utata umntana maze ngoKarhiso but uKarhiso udibene naye semithi. So ke ikhona ivideo apho ayewavela khona utata kaNkanyezi ndabona ba nguye after uSne esibonise apha ehleli kunye naye engadamveze kodwa wonke nanku khanibukele. Uzokuzwa nje akangiyakini indaba ngicela ungitshelele usibari wami ukuthi ngithe ya imbonile baby dad siphume sonhlweni noNkanyezi manje sifresh mnandi ngibhalela igama la no guys ukuthi ngiyalofunda nina niyibuza hayi phela kusandile mhlawumbe public i-wallpaper efonini yomuntu wami. Hayi ke uSne bethunani ubuyelele notata umntana wakhe emveni kokuba eye wavela ke uba ebenika uKarhiso ilahle. uKarhiso wathi hayi kaloku uSne awunokwazi ubeleka umntana o-full term ngo-August kanti thina besidibene I think January or February ngokubeshuta uthando uzingane zesithembu sorry. So ke wavela notata ke watsho ke bayo hayi ke uSne wenze into ngolhlobo sabe thina besesive kwa last year ngoku uSne besandobeleka umntana bexabana efonini simbona ekhala pha hey hayi utata umntana wakhe shem sasivile ngaye kusithwa ngumfana obe serious ngoSne ngathi befuna nomtshata but ke uSne ke nake waphutshuluka engafuna uva so khangele ngathi babuyelene ngoku andiyazi ba inoba uthini xa bona uSne ngokuyana wayenikeza ngomntana wakhe kwenye indoda esithi ngowenye indoda engaphezulu ngokwelwahlwa ebusy ekhala efona non-stop kuboniswa ii-calls zakhe. uSne khangele konwabile abantu ke baworried bathi Sne ke yonke loo nto yenzayo ungakhe ulinge umithe. uSne ke sana besibonisile ke ba ufakile i-implant so ngoku uyapreventa ngoba utata ke wambuza ba Sne awupreventi ngani so uSne ke uvezile ba hayi bethunani ndiyapreventa ebuzwa nguTirelo. Anyways khanitshoni banicinga ntoni bethunani ngoSne living her best life sana eneselwa umntana wakhe and lo baby daddy ebekhe wafuna uvela ke nakule live but ke uSne wabe emtyhala so kule video ke andiyazi noba watyhoboza wavela ke uSne mhlawumbi zangayiqaphela okanye ayicinga uba abantu bangade bayimise because le mustache iyelene kwenye bikhe yavela apha uthe sawuphela ngombona ngendlebe ke sabe thina besimbonile apha kule show babekunye. uMamgobhozi iyanibona kwivideo elandelayo bye.